Aappaagumut aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiissut ullaap tungaani atsiorneqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinnulli illuatungiliuttut atsioqatigiinnermi peqataanngillat. Partiit assigiinngitsut apuussaat oqaloqatigiinnerallu taanna ingerlassimavarput sisamariarlugit allaat naapillutigit pisimavagut, taamaattumillu aamma ajunngitsumik qujanartumik naammassivarput. Allanittaaq nutaarsiassiissalluta. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuit Ataqatigiit aamma Siumut 2025 aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiissuteqarlutik ullaap tungaani atsioqatigiipput. Naalakkersuisooqatigiilli kisimik isumaqatigiissuteqartuupput. 20 millionit immikkoortissimavugut missingersuusiorfiusunik, tassalu ilanngaaserisut. Aappaagumut aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiissut aningaasaqarnermut naalakkersuisumit Erik Jensenimit. Minnerunngitsumik aamma timersorneq eqqarsaatigalugu. Inuit Ataqatigiinnit Peter Olsenimit. Aningaasanik inatsimmi. Siumumeersumillu Karl Tobiassenimit saqqummiunneqarpoq. Isumaqarpunga ulapaarfiungaatsiarsimasut. Aamma Inatsisartuni suleriaaseq massakkut allaanerusumik inissisimanerat malitsigisaanik isumaqatigiinniarnerit uani piffissami sivikitsoorsormi naggataatigut ulapaarfiungaatsiarnerat taanna naalakkersuisoqarfitsinni malugeqaarput, taanna aamma pikkunartorsiutigilaarparput. Aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiissut illuatungiliuttunit peqataaffigineqanngikkaluartoq atsiorneqarpoq. Partiit assigiinngitsut apuussaat oqaloqatigiinnerallu taanna ingerlassimavarput sisamariarlugit allaat naapillutigit pisimavagut, taamaattumillu aamma ajunngitsumik qujanartumik naammassivarput, naak soorunami partiit amerlanerusut peqataatikkusunnaraluartut, kisianni nammineq taanna akisussaaffik sumiittoq sanerlugu nammineq aalajangertarpaat. Siammasissorujussuarmik aningaasaliissutit aamma inissisimanerat matumuuna aamma erseqqissaateqqiinnassavara. Timersorneq illoqarfinni minnerni inuussutissarsiornermi inerisaanermik siuarsaaneq atuarfeqarnermilu pitsanngorsaaneruneq Inuit Ataqatigiit Siumullu aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiissutaanni siunniussanut ilaapput. Isumaqarpunga tamarmi pingaaruteqartoq aammalu innuttaasut peqatigiiffilerisut kattuffiit allallu sulisartukkormiullu uani pissarsiaq annertoorujussuusoq aammalu uani immikkut maluginiagassaavoq pinngitsaalluni utoqqalinersianik katersussaatitaanerup aamma nutaamik nalersuiffigineqarluni aaqqiiffigineqarnissaanut aamma isumaqatigiissut aamma ilaatigut imaqarpoq. Qujanarujussuaq partiit isumaqatigiissummut atsioqataasut Siumut Inuit Ataqatigiillu naalakkersuisinnerlugit qujanarujussuaq. Aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiissut Inatsisartut tallimanngorpat akuerisussaassavaat. Isumaqatigiissummi taanna Siumumit aamma Inuit Ataqatigiinnit Inatsisartuni amerlanerussuteqartuusunit atsiorneqareermat akuerisussaassavaat. Meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egedep oqarnera naapertorlugu danskit isumaginninnermut ministeriata Sofie Hæstorp Andersenip neriorsuutigaa Danmarkimi kommunit kalaallit meeraannik allamut inisseeratarnissamik angajoqqaat piginnaasaannik nalileeriaaseq unitsinneqassasoq. Danmarkimi ilaqutariit kalaallit angajoqqaatut piukkunnaateqarnermut eqqarsartaatsikkullu inissisimanermut misissuisarnerit unitsinneqassasut Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allapput. Meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede danskillu isumaginninnermut ministeriat Sofie Hæstorp Andersen suliaq pillugu tallimanngornermi ataatsimiipput. Kalaallillu angajoqqaatut piginnaasaannik misissueriaatsip pinngitsaaliilluni meeqqanik arsaartuisarnerup unitsinneqarnissaa aalajangerneqartoq Naalakkersuisut allapput. Danmarkimi kommunit taama nalileeriaaseqarnerat isornartorsiorneqangaatsiareersorlu taama pisoqarpoq. Danskit isumaginninnermut ineqarnermullu naalakkersuisuata ataatsimeeqatigereernerata kingorna neriorsorpaanga Danmarkimi kommuninut allakkianik nassiussuisoqassasoq. Kalaallit ilaqutariit akornanni taamak misissuisarnerit unitsinneqarnissaannik oqariartuutitalimmik. Taamak kalaallinik ilaqutariinnik immikkoortitsinerit unitsittariaqarput. Danmarkimi naalakkersuisunik oqaaseqartitsiniarnerput suli iluatsinngilarput. Nuummi Pineqaatissinneqarsimasunut inissisarfimmiittut apulaajaallutillu silami issiavinnik iluarsartuussissasut Pinerluttunik Isumaginnittoqarfik Kommuneqarfik Sermersooq peqatigalugu pinerlissaalinermik suleqatigiilerput. Kommunip suliassai suliarineqarnissaannut suliarinnittussarsiuukkuminaattartut pineqaatissinneqarsimasunut inissisarfimmiittunut suliarineqartalissapput. Taamatullu pineqaatissinneqarsimasunut inissisarfimmiittut inuiaqatigiinnut uterteqqinnissaminnut periarfissaqalissallutik. Pineqaatissinneqarsimasunut inissisarfiup sannavianut kommunimi issiaviit takisuut tamanit atorneqartartut iluarsartuunneqarnissaannut tunniunneqarput. Pineqaatissinneqarsimasunullu inissisarfimmiittut arlallit peqatigalugit borgmesteri pisortarlu aserfallatsaaliuinermi suleqataapput. Taakku issiaviit kingorna illoqarfimmiunut iluaqutaasussaasut kommuni nittartakkamini taama allappoq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfiup akisussaaffiisa ilaannik Namminersorlutik Oqartussat tigusinerat kommunimut ajuusaarnartuusoq imaannaanngitsuusorlu inunnik isumaginninnermi siunnersortit peqatigiiffianni Niisippimi siulittaasoq Martha Lund Olsen oqarpoq. Kommune Kujallermi pisut inunnik isumaginninnermut siunnersortit peqatigiiffiannit uggorineqarpoq. Isumaqarpunga tamanna soorunami kommunimut ajuusaarnartoq. Taava paasisakka naapertorlugit tassa periarfissatuaasimavoq akisussaaffeeriarlugit, kommunit periarfissat taanna atorpaat. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmi meeqqanut inuusuttuaqqanut innarluutilinnullu akisussaaffiit Namminersorlutik Oqartussanit tiguneqarallarput. Suliassat qaleriaatiinnalernerat isumaginnittussaqanngimmattalu Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egedep septembarip qaammattaani Naalakkersuisunut saaffiginnissuteqareersoq tamanna pivoq. Tamanna Niisip siulittaasuata ilungersunarnerarpaa. Kommunimut imaannaannavianngilaq taamatut nammineq oqartussaassusertik killeqartilerlugu. Sipaarniarneq peqqutigalugu ima aamma sukannertigisumik ingerlasimapput sulisut nammineerlutik aamma aalajangiisinnaatitaanerat annikillisorujussuarnikuuvoq siusinnerusukkut. Taava aqutsisut kisimik aalajangiisinnaallutik suut ikiorsilissutaassanersut soorunami suliat ingerlaneranni tamanna arriillisaataasarpoq socialrådgiveriulluni. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu suliassat 857 innarluutilinnullu suliassat 300 pineqarput. Suliassalli uninngaannalersimasut suliarineqartussanngornerat soorunami iluaqutaassasoq Martha Lund Olsen oqarpoq. Taamaattumik iluaqutaassapput kisianni aamma kommunimut nalunassaaq qanoq aningaasartuutit pissanersut aqukkuminaattussaallutik. Sulilik kommuneqarfinni inunnik isumaginninnermi siunnersortinik amigaateqartoqartuarallassasoq inunnik isumaginninnermi siunnersortit peqatigiiffianni siulittaasup eqqoriarsinnaanerarpaa. Tassami socialrådgiverit amerlasuut kommuninut atorfininnissaannut taanna anguniarneqartariaqarpoq. Kisianni ukiuni tulliuttuni 28 tungaanut soorlu pitsaavallaarpasinngitsoq aningaasarsiaq qaffannissaanut atatillugu. Taamaattumik immaqa ukiut arlallit suli taamatut ingerlagallartussaassaaq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmi suliassat ilaannik Namminersorlutik Oqartussani ikiorsiissuteqartussanngornera kommunimi borgmesterip Stine Egedep novembarip ulluisa arfineq-aappaanni avammut saqqummiuppaa. Nuummi angutit sisamat parnaarussassanngorlugit sisamanngormat eqqartuunneqarput. Martsip qaammataani angutit sisamat 24-nik ukiulik, 22-nik ukiulik, 21-nik ukiulik, 41-nik ukiulik ilaallugu Nuummi pisiniarfimmut isersimapput tillinniarlutillu. Tillinniarnerup kingorna angutit imigassartuupput. Imigassartuunnerup nalaani angut alla 37-nik ukiulik saassutissimasoq persuttagaalluni savimmillu kapineqarluni. 22-nik ukiulik savimmik kapisisutut ukiuni sisamani qaammatinilu arfinilinni parnaarussassanngorlugu eqqartuunneqarpoq. 24-nik 21-nillu ukiullit angutit sakkortuumik persuttaaqqataasutut eqqartuussinermi pisuutinneqarput. Taakku ukiuni sisamani parnaarussaassaapput. 41-nik ukiulik tillinniaqataasutut pisuutinneqarluni aamma eqqartuunneqarpoq. Angutit eqqartuunneqartunit pingasut pineqaatissiissutit akueraat. 21-nillu ukiullip eqqartuussut Nunatta Eqqartuussisoqarfianut ingerlateqqittussanngortillugu. Maniitsumi meeqqat atuarfiat Atuarfik Kilaaseeraq oqoqarnera pissutigalugu atuarfiusinnaajunnaartoq decembarimi nutarterneqarluni aallartilerpoq. Atuarfiup immikkoortortaa tamakkiisumik nutarsarneqassaaq Permagreen Greenland A/S-imiillu nutarsaaneq suliarineqassalluni. Kilaaseeqqap atuarfianik nutarsaaneq maannakkut aallartissinnaagatsigu nuannaarutigisorujussuuarput, taamaalilluta Maniitsumi atuartitsinermi pissutinik kiisalu sulisunut atuartunullu sulinermik atugassanik pitsanngorsaanermut tunngatillugu pingaarutilimmik angusaqarpugut. Teknikkimut avatangiisimullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Nivi H. Efraimsen tusagassiuutinut nalunaarummi taama oqaaseqarpoq. Nutarsaanissamut tunngatillugu Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelse suliamut 146 million koruuninik immikkoortitsipput. Tamakkuupput Qanoruumi ataasinngornermi nutaarsiassaatigut, tassuugu silassamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.